106.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè meinta, Nos Ke Sa! Homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ta duna un aporte na adelanto di nos komunidat. I esun ku ta papiando ku bo awe-meinta ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. I awe ta un dushi dia, un dia sumamente bendishoná. Ku Dios bendishoná bo rikamente tambe i bo famia. Nos ta pidi den nomber di Cristo Hesus. I huntu ku nos awe meinta nos tin tambe e simpatisísima presentadora number uno di momento, e gran kantante di músika gospel, Ganadora tambe di e premio Mihó Gospel di aña 2025. Nada mas y nada menos cu e simpaticísima Gerda Bon Mucha Today. Mi hare trobe. Esta bon, no? Awe berdad, manera Ruman Bars ta bisa, un dushi dia. I nos kere yama nos oyentenan mesora un felis, felis djabierne. Ku Dios bendiciona kada un oyente fabuloso. Balioso, exitoso di Radio Delta na un manera super super special awe mainta ricamente. Awe ta otro gran dia cu Dios a regala nos. Bos bo t'ey toch oyente? Claro! Pues sea contento. Mi ta kere hopi hende ta contento cu e long weekend aki. Long weekend di cuminsa? Sí. Esta bon, no? Dushi, dushi, dushi mes. Sí. Te ki, te ki dia ta keda? Rey Willem Alexander no ta si ay djaluna. Biba Bon, esei, rey. esei ma rey esei. Sí. Awor ta te djaluna ta liber. Djamars tambe, no? Dikon bo kier a duna nos djamars tambe liber? Tumelo, ma. Ai, ai. E bèrdat a hasi nos liber. Sí, oyentenan, no, nos ta No, hopi no, ta kontento te ku nos por djaluna, te. djaluna ta Sí, liber, no? djaluna. Djamars ta gewoon dia trabou. Djamars nos ta traha gewoon, Oké. sigui un par di dia, anto eri otro siman djabièrnè ta dia liber atrobe ku ta promé di mei. No, Dia laga di nos laga obrero. Ok, La, sí, da, sí, sí, danki pa asina. informacion. Aha, sí. Danki pa speech. Sí, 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 sí. Ruman Barsi, Aha. pues aki como wak un cos, e cos a toca mi, ma e cos hopi great. Un mucha di apenas sinku aña, bo sa, e ta mira con su mayornan ta trata otro, e tata semper ta sòru pa e pas keda na den kas. Bo sa? Amen. Dushi, Sí, sí, dushi. sí, e ta Pues ta bon, eksperensiá. no? Anto nan ta puntra e mucha chikit aki, e mucha muhé por sierto, di sinku aña, ki ki lès bo ta siña di bida? Maginá bo, un pregunta grandi, no? Hopi grandi. Sí, anto kiko e mucha ta kontestá? Peace at home is the biggest success. Aw, e tin rason awor Sí. e conoce e otro banda di Sí. no peace. Awor sí, pero ya, mester un caminda cu ta cuminsa cana, ta berdad? Así ni? Peace Dus, at home. Peace at home is the biggest success. Ah, ta un mucha hoben genio, eh. Sigur, sigur, sí, gloria na Dios. Anto e ta un realidad, no? E tur cos ta cuminsa Sí. na cas. Ta berdad? Sí, sí, no, Sí. bal la pena, no, Sí. importante e locual Juist. cu e, El a el a toca bisa mi, ey sigur, y no? e ta, e ta kende cos di experienciando pas Sí. den su cas. Correcto, Su juist. tata ta mantene pas, Pas, hopi correcto. bunita, no? Sí, Ya, hopi p'esei bunita. ora bo, bo ta drenta cu un hende, bo tin di wak ki tipo di karakter e tin. Sí, sí, Ya, sí. wak su educacion. Kon e ta anda ku su Wak hendenan kon e den ta kas. anda. Yen Sí, kos bo no? tin wak promé ku bo drenta ku hende. Awe, sí. Sí, Bo pasobra ta komprende? meskos ku Bo ten drenta ku hende ku kontrali, awor te ta Aha. pleita so na kas. Juist. Meskos bo ta bo ta bai Iresponsabel, traha un en ta kaminda. trese sèn kas. Sí, wak, meskos bo ta traha un kaminda nan ta pidi CV, a Sí. wèl un forma asina tambe. Chèk e CV dje shon. Ando bisa hasta CV di su famianan tambe. Ay pica. Sí, eh? Sí. Pero nos invitado te caba un persona super super importante. Djis aki nos ta tene mas di dje. Pero prome cu tur cos nos ta bay pasa pa nos lema di aña. Sigur no? Nos ta den aña 2026. Ke men di den aña 2026 unda ku nos Bira ta riba Kristu Jesus nos ta keda mira. Haleluya. Amen. Bon kos, bon lema. Sí, tremendo. Awe den nos ke sa, nos ta kla kla ki nan, nos ta sinti nos mes sumamente honrá pa por risibí serka nos otro kolega Masha gusta di programanan di mainta trempanito asina. Esta e ora di poder. Nos ta papiando di e conocido guerrero di Dios, señor Kenneth Gomez. Amen. By the way, e ta tata di e hoben cantante gospel Masha bonito mes ta canta juffrouw Deborah Gomez. Saludo nos. E tin mas yu cu ta canta bon. Amen amen. God guide Mali, God guide Mali, tambe New Goli. E ta bay bisa un djis. Ah ya ya anto su ah te koe. Bon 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 tin hopi cos pa nos sabi meinta. Un persona ilustre no. Sigur no. Hopi aspectonan. Amen amen. Hopi facetanan, multifacetico. Nos ta bay scucha un djis aki. Señor Kenneth Gomez, bon bini den Nos Ke Sa. Danki, danki, danki. Bon dia, bon dia, kerido oyentenan ku ta den sintonia di Radio Delta. Un placer, un honor pa ta den e programa aki awe meinta. Si, tremendo. Danki, danki. Ku Ruman Barsi. Danki, Ruman. Si. Mi ta magina mi basta señor Kenneth Gomez no hende ku ta hisa bos no. Sa tin ora tin ora tin hende ta hisa e bos dal e man riba mesa no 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 señor Kenneth Gomez no ta asina. No bo tin rason. Pero wak nos ta duna oportunidat na señor Gomez su mes pa por sigui introduci su mes. Konta nos ken ta señor Kenneth Gomez pa esnan ku ainda no sa. Tira mi mes rato. Sí. Sí. Ken ta meneer Kenneth Gomez? Ken ta señor Kenneth Gomez? Ah, mi tin ku bisa fo'i chikí bin ariba. Ken ta Kenneth Gomez? Un mucha ku a lanta den bario di Fleur di Marie, pegá ku Tele Curaçao ei, ku ta rekreá den serunan di Fornèsou. Ku e tortelica, gusta come tortelica. Dushi, dushi, du, nos, nos ta, nos ta dos, nos ta dos. Oy, hopi hende no kone, hopi mucha wori no kone se e smaak ei, e taste ei, mi ruman. Ei, ke, bo sa pone Maggi tambe den Ai no. Yes, asina ei. Kulturalmente Brugge ora nos a bin biba Buena Vista. Nos mester a verhuis net kaminda e prome viaduct ta tegenover di Tele Curaçao, net einan nos ta biba. Anto dushi dushi bario por por cierto Fleur de Sí, mi ta Maria imagina mi. Sí. Anto ya. No rabia, ami semper kere Fleur de Maria ta keda bani scharlo. Sí. E ta eigenlijk e ta scala riba. Sí, Ah, scala scala riba, ta riba, mas sí, grandi, no? no? E ta grandi. Mas Fleur sí, Maria, un Fleur de cos Maria ta mas. grandi? Sí. Bo e henter de parti ariba, no dje grandi. E No dje parti grandi, ariba, sí. sí. Ta bai te abou ya te na e e e laga nos bisa Ban di e parke ku tin ei nan, no? Promé ke esei. Abou ta, esei ta skalo. Skalo. Ta skalo abou. Sí. Esei ta skalo. Anto Fleur de Marie ta parti ariba ban di Tele Curaçao ei. Nan ta grens na otro. Sí, nan ta grens na otro, pero nan ta forma e bario di Skalo. Anto dushi eksperensia. Sigur. Sí, no? Sigur. Nos a lanta tempu ku patras di Fornelsauna ei ta tin santu. Bo ta bai landa e nan hop tur muchi skalo a siña di landa, a siña landa eigenlijk. E nan nan sè? Si, si, si. Ta tempunan ku bo tabata haña piská mas bango, kreef, ei tras nan. Awor ke teina tin santu? Teina tin santu, no, nan a tra e, kon nos ta bisa, e pie di wardakosta ke men di tur esei nan a wòrdu di dèmpel. Ke men no por landa ei nan mas? No. Ok. No, no por landa ei nan mas. I bon, di tempu tambe ku ku isla einanan e ta daña kompletamente. Ya. Ku zeta, ku kos dus. Ya. Anto kuantu ruman ruman Kenneth Gone mes? Bon, si mi tin mag bisa mi ta na tur, mi ta di parti di mama ku tata, nos ta diesnuebe. Uh! Si. Pabien. Dushi no? Sigur sigur. Ta si semper mi a gusta famia grandi. Cierto no, e ta dushi no aki tambe no. Si. Vale la pena. Yes. E famia sigui crece tambe so. E famia sigui crece. E sigui crece. Con e ta awor aki? Hopi grandi? Bon, e si basta grandi. Ja no? Si, si, mi tin rumannan cu tin seis, shete yu. Lencho, Lencho ta bo famia tambe, no? Si, Lencho ta mi primo. Si. Bo primo? Si, Lencho Gomez ta yu di mi defunto mi tio Shomar Gomez. Shomar Gomez, si. Anto ora net meneer Bars ta bisa cu hende dje muchanan cu ta canta, no? E yunan bisa nos di nan. Bon, ah si, mi tin una Deborah Gaitmali cu ta canta, nan ta e dosnan mas conoci, Nigioli ta esun mas chiki cu ta un tremendo bos, canta bon, pero nunca ta gusta canta. E no ta gusta canta etol, etol. Awor ki si? Awor ki e ta cuminsa canta. El a curashi. Si, el a curashi, di repente e ta cuminsa canta. Pero tur e tempo e ta sconde, e ta negere. E tin talent, eh? Si, si, e tin hopi Ta riba nan tata nan mira e cantamento? No, mas bien e mama, si. Mama. E mama. No, pero Kenneth tambe ta canta, eh? Bon, ya, no di gaba manera e muchanan. Si. No di gaba. Pero bo tambe ta defende bo culpa bon. Si, mi por defende mi culpa, Amen, sigur, amen. sigur. Si. Ah, bon, mi, mi ta bisa amen, pero mi ntende nunca ke mi aki rato nos ta spera nos por tende algo dje cantamento di ruman Kenneth. Sí, sí, sí. No, hopi great. Anto te ainda ruman Kenneth ta biba na den Buena Vista, to? Sí, awor ke mi ta biba na Buena Vista, ya basta aña kaba bibando einan. Mi a lanta einan, nos ta bin biba einan ku temporada mi ta tin dies aña. Berdad? Sí, dies aña. Kaminda bo ta biba awor aki? Sí. Sí? Hopi Mi a aña. bin biba einan. Dies aña? Ku dies aña, muchi dies aña mi a bin biba einan. Sí. I mi a bai Hulanda. Mi a kaba skol, mi Ah, kaba un dienst keda anto. den, un keda den Chemical ei. Flor de Madiba ku mi? Sí. No, nos mester a Na verhuis. verhuis. Dor ku di tramentu di Ah, brug ya, nobo. ya, ya. Asina ei nos Ya. a verhuis bin biba Buena Vista. Sí, sí, sí. Ah, ya, despues dje ei. Bo tabata sali fe nan bai skol na Saliña, Na eh? Saliña, korekto. Ya. Sint Paulus College. Juist. No, promé na Sint Albertus, ei nos a topa. Sí. Sint Albertus College. Sí. Acorda? Na Pietermaai. Sí, Nos a no, topa pero con- ami ku bo a topa na Sint Paulus. No, na ke me? Sint Albertus. Bo bai Sint Albertus, Sint Albertus No, o? ami no bai Sint Albertus. No, o. Ta na Saliña mes nos a O topa. ta otro rumannan Figaroa na aki. Bo ta kòrda Figaroa nan? Claro. Sí, nan sí ta na cosa. I nan. Kontal, ora nos a topa na Sint Paulus. Sint Paulus, sí. Bon, despues dje ma nos a bai dins anto, anto despues di dins mi ta keda bira beroeps militair ei nos a bai Hulanda. Ok. Yegando Hulanda den winter anto mi a bai pa eigenlijk pa dive. Meneer nan ta bisa kikkerhorst. Pero yega den winter, pa den kas mes ta friu, ku forwarming bo ta sinti friu, anto mi ta tin ku bai duik den e awa ei. Anto e kos ei a pone nos ta kore skonde. Nos a kore skonde, si, nan a yama nos diferente bes. Nos a bai e prome be pasa hasi nos tèstnan. Despues nan a kuminsá yama nos pa nos bini, nos a kuminsá skonde, skonde, skonde. Ya, no ta, e no tabata verplicht tampoko. Ya. Ku nan, ku, ya, manera ku ora bo ta verplicht, MP ta buska bo pa bai, no. E ta vrijblijvend. Ya, eigenlijk nan mester e rei bosan in promé, hè? Ya, ta hopi duro de una bes. Sí. Pero wak, nos no a duna nan chèns, duna nan e chèns ei. Tampoco. Tampoco. Sí. Anto una bes bo cuminsa core sconde, bo ta proef e bida efonan di Hulanda. E libertad, e bida cu nos tabata yama dushi e tempo ey, e night life. Anto ey. Tur cos a cambia. Tur cos a cambia, despues nan a, ya, di mes nan ta sigui yama bo mas. No. Anto e bida a cuminsa na Hulanda. Sí, sí, sí. Tambe tabata un momento. Tòf na Hulanda, debí ku bo ta subi hóben, bo kier sa ku bo por kohe mundu ku bo man, ke mente bo ta pasa den hopi kos. Siente bo di nada, nada di eksperensia. Korekto, asina mes, bo ta kere. Bo ta kere bo sa tur kos mihó ku tur hende. Eksakto. Anto, ya, asina a pasa momentunan hopi ferfelu. Momentonan bo mester den mundu eifonan ta kosnan. Duru. Duru bo ta pasa den. E konekta bon bene tende, klaro ku si, no? Foral komo hoben bo ta kere ku bo sa tur kos, anto bo ta lubida ku tin eifonan. Yu no por bisa bo nada, no mi ruman? No, yu no por bisa bo nada pasobra bo sa mihó ku tur. Ta bo de genio. Ta mes ku bo ta lanta den kas, bo kias bo ta mas sabí ku bo mama ku bo tata. Si. Anto bo ta bai bo wey, bo ta bai dal bo kabes. Esei ta e fayo ku mas grandi bo por kometé, no? Korekto, korekto. Pero finally, señor Kenneth Toen Gomez. Alles kwam op zijn poten terecht. Ja, ja. Anto on the way mi ta suponé, herman Kenneth Gomez a konesé Cristo Jesus of ta for di na kas kaba a lanta ku Bo e. na kas en bèrdat einan nan e ta kuminsá. Pero bo mes a na e tempunan ei. Bo ta lanta, si bo no bai, si bo si bo no bai misa, bo no por bai movie, bo no por bai cine. Ke men bo ta kuminsá lanta cine. Anto e ta bira bo ta ña despensa, bo ta ña bo ta bai misa pa bo bai Cinelandia, pa bo bai cine. Pero kiko ta pasa? Bo ta bira grandi. Segun bo ta bira grandi, bo ta kuminsá rebeldiá, bo ta bai, bo ta bai mas asina. Pero bo ta haña ku ántes. Pero nan bo a ser konosí ku hey, tin un Cristo Hesus. Oké, pero bo ta haña ku ántes, no, kompará na kas, no, ku e hendenan, e mayornan tabata pone mas atenshon pa nan yunan, por ehèmpel, mene bo ta bisa, si bo no bai misa, bo no ta bai sini, bo no ta bai fiesta, por ehèmpel, ya. Anto bo ta haña ku ki ta bo opinion kompará ku awor aki? Ki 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 sentimentu bo tin, feeling, ya? Bo ta bisa awor ki antes e mayornan ta para riba mas tantu pa bo siña, ya, tokante di Dios, Respetá. kompará ku awor aki. Respetá Dios, si. Bo sa komo mi ke ben? Si. Si, òf bo ta haña ku no, tur dos a keda, tur kos a keda men ku. No, e no keda meskos. Wak, nos a lanta den tempu ku ta tin e bida sosial tabata otro kompará ku awor aki. Tempu mi a lanta, ora mi ta bai skol a Sint Alberto esei ora mi ta bin kas mi ta subi di pasa den skala abou subi bin ariba Fleur de Marie, skala ariba. Wèl, si bo pasa, bo pasa, bo topa hende grandi. Sintá den nan poti kas òf riba kaminda. Bo no yama un bon dia, un bon tardi. Promé bo yega kas, mi sa awor ke tin selular, des e tempu mi sa kiko ta tin, pero promé bo yega kas, ya na kas nan sa bo a pasa, bo no a kumindá hende, bo no yama un bon tardi. Anto e kos ei a keda den mi ku te asta awe ku ora bo kumindá, awor bo ta kumindá hopi nan ta ni kontestá bo. Antes ta e hoben tin ku kuminda bo. Korekto. Sí, sí. Nos ta mira tòg e kambio, no? Sí, habia un kambio. Nos ta bai papia Era bai, era bira mas, no mas mihó. Era, No, no, no. era bai atras. No, no. Era bai atras. Sí, Era era bai bai hopi atras, sí. atras, era bai hopi atras. Ami no sa, ami a lanta anto mi ta, mi ta strès riba mi yunan. Ey, bai yega un kaminda, yama un bon dia, un bon tardi, un bon nochi. Bai drenta un toko, Yama un bon nochi, un bon tardi, un bon dia. Anto si nan ta Decencia, ku mi mes, manera. si, si Sigur, nan ta no? ku mi mes, komo ama drenta, ami ta yama un bon dia, bon nochi. Si. Anto si nan no hasié, mi ta bira, mi ta wak nan, Si. ey, ba kuminda. Ya. Anto e ta kita nada E no ta fibo. kita nèt nada for No, di no, bo. no, no. Si. Tu kos. Juist, Sigur. gran balor. E ta sosodé bèrdat, lokual bo ta papia ta bèrdat. Anto tin ora e hende por ta asta bo famia. Bo famia. Sí, ta kos ku ta sosodé. Bo ta lubidá ku bo por trompeká dal abou. Ya, ate kos ei. Anto Anto te hendenan ku bo kumindá be, ku bo no a kumindá, nan tin ku lantá bo. Tin di nan ta bisa bo bon kumindá. Sí, bo problema. Sí. Sí. Sí, aha, hopi bon, ruman Kenneth Gomes. Si nos oyentenan por kòrda, siman pasá nos a kombersá basta amplio ku un otro kolega masha stimá, Esei ta nos señor Michael Martina tokante komportashon di hóbennan, lokual nos ta papiando awor aki. Mirando ku e asuntu ta basta amplio, nos a haña na su lugá pa awe mahinta sigui kombersá den e kaso aki ku señor Kenneth Gomez, ku por sierto tabata pendiente pa basta dia kaba pa por a sigui ku e tema asina importante aki. Señor Kenneth Gomez ta un eks trahadó di antes GOG, ku tur hende konosé, i awor e tin e nòmber JJIC. Señor Gomez, tin papiá ku tin diferensia entre antes e GOG i aktualmente e JJIC. Ta bèrdat esei? I Diferensia, dikon? diferensia grandi sigur sigur. Wow. Wak, ami a kuminsá den GOG, mi a traha ku lidernan ku vokashon. Sí, mi a traha ku broedernan. No, ora mi a yega broedernan a bai kaba. Sí. Pero broedernan a laga. Mi a konosé ta tin un ex broeder sí den nan, un meneer Flip. Bo konosé Flip? Sí, no, ora mi a kosa, ora mi E a tabata yega. duna lès di lassen ku kos den. Correct, si. Si, esei tabata frater. Ma ye net un pida di dje. Ah, e tabata un frater, si. Pero mi ke kòrda señor Kenneth Gomez su palabra. Kiko ta nifiká den e konteksto ei ku vokashon? Splika nos Wak, promé presis. ke esei, no? Promé ke esei, promé ke esei. Kuantu aña tin kaba ku era kambia di GOG pa pa JJC? Anto Ya, ku bo ta bisa tin un diferensia grandi. E tin basta aña pa laga e wak, mi ta keda mester tin bintisinku aña ei. Sí, ke nomber a kambia? Bèrdat? Sí. Sí, korekto, korekto. Pero Anto den bo ke boka, den bisa, boka di bo ke pueblo bisa. e ta keda GOG. Sí, pero señor Gomez ke bisa ku tempu bo tabata traha ideanan ta miñó ku awor aki? Sigur, Sigur, sigur. Sí? Konta nos. Sigur, sigur. Wak, tempu m'a kuminsá, bo ta tin e werkplaats. Sí. Ai ta tin werkplaats, muchanan ta siña skelder, muchanan ta siña monteur, muchanan ta siña laser, Karpinté. metal, karpinté, tur e kosnan ei ta tin. Anto, hopi di e muchanan ei, Angel Barsi, a sali ku un fishi den nan man. Importante. Hopi di nan awor ki ora bo wak nan tin di nan tin nan mes bedrijf chikitu. Korekto. Hopi di nan ta bo ta mira ku nan ta supervisor aki aya. Ya. Manera bo a tende bo mester a tende tambe. Tin asta inspektornan di polis ku tabata e tempu ei den nan. Pero awor mucho muhernan awor. Mucha muhernan, mucha muher a bin despues den GOG. Nan a bin ku un afdeling spesial pa mucha muher. Awor ke werkplaatsnan tei mas? No, nan no tei mas. No? No, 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 no. Nan no tei mas. E ultimo ku tabata tei ta schilder, despues ya. Kese e un mucha ta bai e por siña un fishi mas, e por bira lasdó, e por bira fèrfdó, e no por bira karpinté, e por bira mèslá, e por siña un fishi mas. No, no. Jammer, hopi jammer. Anto nos pais tin yen nesesidat di dje. So ta stranheronan ta bini, bon stranhero bin ke otro hendenan di otro pais ta bini, bin hasi e trabou nei, anto awendia ta masha difisil pa bo haña un karpinté, un mèslá, un fèrfdó, ya, un limpiadó. Asina mes, asina mes. Anto esei mi tin ku bisa esei e kosnan ke a sosodé ku bendishon di sierto ministernan. Ke si politica en bes di yuda nos a daña nos. A daña nos. Cas Juventud na Soto. Si. Ta door di politica era wordo cera. Si. Skerpenel. Si. Asina. Caminda ora bo wak e institutonan aki tur a produci hobennan. Isla mes tambe ta cera ta cera awor aki pa politic. Si. Temporada di ku ta tin e afdeling di laser den den GOG. Sí. Ta tin hóbennan ku a sali djei bai kore stage den isla, kaba bak ora nan a sali nan a bai traha den isla. Sí, sí, Pero ya, sí. e wèrkplatsnan aki a wòrdu será pa un òf otro Straño. motibu, anto asina. Kiko a keda pa e hóben e ora ei? Sí. Anto en bes. Skucha nos, sí, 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 Sí. konta nos, kiko a keda pa e hóben awor, awor ku e no por siña las, e no por siña traha karpinté, mèsla, skilder, mekániko, kiko a keda pa e hasi den awor, den su ora liber? Kiko a keda pa e hasi? E mester a bai gewoon na un skol di fundeshi. Esei a keda pa hasi, si e ta bon e ta bai kiami e ta bai un VSBO i fonan si su komportashon ta bon. Pasobra si su si su komportashon no ta bon tampoko e ta bai skol ei mes. Pero no ta vergelijk ku ora bo ta bai e skol pafó. Ta haña. Pero mi a kere ku e kos ei ta hopi malu pasobra en antes e ta yama GOG, ta Gouvernement Opvoeding Gesticht, ke desir pa eduká bo, pa voed bo op, pa bo bira un mihó persona ya útil pa komunidat. Awor ki nan a kita e posibilidat ei. Nan a kit'é kompletamente. Bon ta, Anto ya. lokual ka kabi daña o GOG, señor Barsi, Angel Barsi, ta ora nan ta trese tur tipo di mucha riba otro. Bo ta haña bo ku muchanan sigis, Ya, ku ya, no ya. ta bohor eidenan, pero Sí. dor di nan edat nan no por plats nan den Capriles. Ke men nan ta wòrdu pone ei den meimei di muchanan ku Ku ta ku tin problemanan sosial na kas. Sí. Anto ta muchanan di diesdos, ya, e ta kuminsá diestres, despues segun tempu ta bai edat ta ba te ku diesun aña kaba ya bo ta tin mucha eidenan. Anto Aparte di esei, bo ta haña bo ku muchanan di diesun, diesdos, diestres, dieskuater aña eidenan pa nan seguridat, pa nan pa nan rus, pa nan haña guia. Bo ta kue muchanan kriminal, mi ta haña yamber ku mi tin ku menshoné muchanan kriminal, Ta un un bèrdat. background kriminal. Ku background kriminal, ku a kometé e kos. Ku a asesiná hende. E ku muchanan di diesocho, binti, bintiun aña, pone nan mei mei di e muchanan di dieskuater aña. Ku ku a bini di Spaña un un pas, un rust, un trankilidat. Anto ora bo ña bo ku e tipo di muchanan aki nan ta brua bo sala kompleto pa bo. Paso nan ta bin di kaya, nan ta òf nan a bin di prizòn, ke men nan ta bin ku nan aktitut. Sí. Pero ki mishi e muchanan di edat ei den, ta diesocho aña, anto ku a bin tambe di prizòn? Si mi ta komprendé. Ya, mi ta bisa ta un derecho di mucha Ku wesnan ta haña ku e no por ta pariba, nan ta plas na ideanan. No, pero skuchando lokual señor Gomez ta trese padilanti awe meinta, mi por saka afó ku e problema ta un falta di maneho, di maneho den sentido un falta tambe di Coordinacion. di coordinacion Sí, sí. y tambe un falta di vision, Sí. ya, di conocimento di e materia, ya, quiere decir cu por ehempel cu bo no ta laga mi bisa aware, consciente cu bo no por pone un mucha di diesocho aña cu un background criminal cu a asesina hende, cu ta psychisch gestoord, pone hunto cu un mucha cu a bini cu pasobra e na cas tin mucho stress etcetera, anto cu e mester un pas, ya, quiere decir Mester bini mene diferente afdelingnan. Correcto. Eigenlijk locual cu ta falta na Corsou tabata un jeugdgevangenis, locual nos no ta tin. Nos no tin te ainda. Nan a cuminsa na traha un, pero e tin binti aña para a caba te ainda enfocado. GOG no tabata un jeugdgevangenis? No, nos ta tin e seccion cera, pero no un echt un jeugdgevangenis. Paso tin bia pa bo Tin trankilidat na sala, bo ta saka un mucha bo ta mand'é e gesloten afdeling. Pa un par di dia, e kom tot rust, bo lo bin sala bek. Sí, sí, sí. Señor Gomez den e tempo, pasobra kuantu aña señor Gomez a trae nan? Mi a traha bintinuebe aña, mi a traha, mi a baka penshun, despues ku mi a baka penshun mi a keda tres aña mas enanan Dunando aporte na GOG. Segun mi a comprende señor Gomes ta diploma tambe pa e trabou aki, no? Sí, mi a haci mi opleiding. Sí. Mi a haci mi opleiding, anto ta locual tambe ta un otro cos tambe cu bo ta, mi a yega ñami cu minister. A yega i manda hende riba nos ku no tin e pampel adekuá pa tra eiden. Meskos ku man trese. Ke si tra un rango mas altu ku boso? No, tra den ku tra den ku nos bisa tra ku e doelgroep ku nos ta tra kuné. Si. Ku nan no tin e preparashon ei. Ya. Pero nos mester a akseptá nan dor ku ta minister a manda nan. Bos nan mester a kon e. Si, politika. Politika, ke esir politieke bandje. Si, korekto. Ta meskos tambe m'a menshoná den e entrevista ku mi ta tin ku e señora Neftali, ku nos a pasa tempu, señor Barsi, pasa tempu, mi ta den komishon di di solisitut e tempu ei. Solisitut. Si, di solisitut. Pasa tempu pa kon nos ta bisa buska kandidatonan bon. Screening. Screening. Ya. Gesprek, wak papel, wak background, hasi esaki, hasi esaya. Ora nos a yega ku nos a skohe den hendenan ku a solisitá ku wèl esakinan nos ta nos ta bai presentá na minister. Ora nos yega serka minister, Minister a bai lachi saca poco nomber bisa nos bai scoge entre esunnan ey. Sí, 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 sí. Ke mende eynan nos ta. Ya. Ker desir, Anto bo e ke. asuntu no ta, laga nos bisa, minister no a consider'é un asuntu pa wak bienestar di e muchanan, pero era wak bienestar di su partido of di su famia. Correcto. Asina mes e cos ta bai. Ker Ya, desir, mi era e bisa. kere duna su famia un trabou. Sí. Sí. E Ya su evaluá, su su no? su amigu, a? E evaluá tur dos banda. No. No, e no tabata eerlijk no. Bo por yama e kos di korupshon. No. E kos di korupshon. Eigenlijk Bo ja. meneer? Mi sa ki nomber bo ta dun'é, pero e no ta e no ta bon. E no No. ta bon at all. No, E no, no ta das bon at asina all. e kos di tin ki bai. Pasobra nos ku ta traha e ideanan, nos ta haña hende wak. En bes di bo traha ku mucha, bo ta haña bo ta traha ku mucha plus hende grandi. Ma kon nos a komprendé, korekto. Awor, señor Kenneth Gomes, no? Sí. Señor Kenneth, sí. Señor Kenneth Gomes, mas bo bisa 30 aña ora e a traha ku e hóbennan. Kon e komunikashon tabata ta entre lider i e hóbennan einan? Bon, bon. Muchanan ku ke apseptá guia, hopi bon. Ya. Hopi bon, pero esunnan ku no ke guia, bo tin problema ku nan. Anto ta kos ku nos a mak mei, kos ku mi a mak mei, ku tin mucha bisa bo ku ami ta interesá, ami ta gai kiko mi ke bini. Gai Kiko? Gai Kiko, mi por menciona e palabra No, no, no. Sí. na radio, Sí, sí, sí. pero Gai strong. Gai, Sí. gai rabiá. Gai rabiá, bo sa con pero tu Sí, otro sí, sí. palabra sí. Gai obstiná, sí, sí. No, Sí, nos ta comprende. Ke men, Sí. anto nan ta bisa bo no perde bo tempo, meneer. Bon ta. Ah, ja. No perde bo tempo. Así ki, así ki mi ke keda. Di ki Asina edat ki mi ke mas o keda. menos por Mi ta papia papia di mucha asini? di dieskuater ai. Wow. Ya kaba ta bisa bo asini. Anto si bo wak nan keda asina ei tambe paso nan ta bai skol, nan no ta voer niks uit riba sala, nan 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 ta Problema. desobedecido, problema so. Ken ta nan role model? Role model ta ora bo Al tende Capone. di Al Capone, di por por ehempel e Ku nos ta bisa nel, nel soldier nai. No limit soldier. Kieme e homber ta Nito Nelo ta kon nan ta yama mi kòrda mi kòrda su nòmber. Di Kòrsou? Si e personahe ku nan tin será awor aki ku di bida largu p'e ku ta e hefe di e NL soldier nan di Koral Spek nei. Keme nan ta wak riba tipo di hende nan asina ami ta esei ta nan role model nan ta bisa bo tambe. Mi señor Bansi, bo por hasi ke ya, bo nan tei, bo ta traha ku nan, bo ta keda duna ami mas bien, ami ta duna, mi ta stress riba e parti spiritual ku nan. Kiko bo ta ke, si, awor kiko meneer Gomes ta pensa ku un tipo di aktitut asina, un tipo di persona asina, ya, kiko ta laga nos bisa e solushon, no? Den un kaso asina ke laga nos bisa nos por pensa di hey mester tin un afdeling apart p'e of un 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 tipo di tratamentu apart. Bo sa komo ke bini ke si lider apart. Sí, Sa. ku pa bo Terapia, por, un meneer bo ta bisa terapia. pa bo no tine riba sala, meneer pa haña un tipo di terapia Juist. aparte. E nan aki mester di un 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 tempu aparte. En berdad, esei ta berdad, pero na Kòrsou nos no tin e. Nos no tine. Na Hulanda si tine. Hulanda si tin hopi di e institutonan ei. Kiko bo ta rekomendá minister? Awor ki tin un krisis na GOG, ya, entre otro, nos no ta papia di e hóbennan pafó di GOG, pero na GOG tin un krisis awor aki tokante di ku e muchanan a a duna di konosé ku e kosnan no ta kanando bon einanan, ku nan no ta wòrdu yudá manera debe ser, ya, ku nan no ta mira futuro. Ya, den e lugá einan ku mas bien nan ta bira pió ku ora nan a drenta. Kiko minister bai skucha nan? Ya, anto konsiderando e informashonnan balioso ku señor Gomes a trese padilanti, kiko lo bo konsehá ya minister awor ki laga nos pensa ya ku bo ta papiando ku minister. Sí, anto tin e parti tambe ku nan ta bisa nan a wòrdu maltratá, laga nos pone Ah, tur huntu. nan a wòrdu maltratá, ya, ke desir ku e kos no ta funshonando ètòl, pasobra komunidat ke ya ta deseá pa nos yunan ku ta bai den un instituto pa wòrdu reeduká. Ya, en bes di wòrdu reeduká pa nan por bira útil pa komunidat, pa nan por bira mihó hende, ya, ku nan por bira, ya, hendenan útil den e komunidat, ya, en bes di esei, nan ta sali mas pió, kriminal, atrakadó, ya, hende sin heful, ya, ke desir nos ta haña nos ku un problema mas grandi. Ya, e bes di e problema a wordu solushoná, men bisa, ey, pone den den GOG, ya, p'e kambia, awor e ta kambia, bira mas pió. Kiko ta e solushon? Kiko lo bo rekomendá, Minister? Mi ta kere tin ku kuminsá pone personal adekuá. Esei ta unu. Esei ta un sigur sigur. Sí, e directeur ta hopi importante, no? Sigur sigur. E mester tin vision. Wak, e bo por papia dje directeur, pero si minister ta hasi lokual minister ke, si minister tin su agenda skondí, bo ta keda mes leu, mi ruman, señor Bats. No, nos a komprendé bo, pero laga nos bisa, minister tin gana di risibí Informacion corecto e ke sigui e laga nos bisa e e e e laga nos bisa e recomendacion di un experto manera den e caso ki señor Gomez ta ya kiko lo bo recomenda pasobra te einan nos ta te esey comunidad ke comunidad ke mira solucion comunidad ke bisa hey nos ke pa e instituto wordo remodela. Ya, e wòrdu drechá den tur aspekto, tantu físikamente, ya, tantu den e parti di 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 personeel, etsetera, tambe di afdelingnan, por ehèmpel, pa bini bèk ku e parti di e e e wèrkplatsnan, ya. Anto kaminda muchanan ta wòrdu separá, ya, kriminalnan for di muchanan ku tin strès so, etsetera, òf muchanan ku a bini den nan motibu di nan mayornan Ta trata nan malu na kas, ya, un, laga nos bisa un struktura korekto, ya, un modèl for di Hulanda, algo asina. Korekto. Wak, esei ta bèrdat. Mester bin un reorganisasi kompletamente ei den nan. Kuminsá na lidernan, duna duna nan un formashon kompleto di nobo. Uno, lidernan. Si, lidernan. Paso awor aki e hobennan dja djawendia ta henteramente otro for di hobennan di dies aña pasá na mo di papia. I si bo ta konsiderá ku aktualmente e lokual ku tin den GOG komo personel no por hasi e trabou mene debe ser? No. Mi tin un pregunta tambe. Pasobra debí ku nan no tin preparashon p'esei. Esei, Preparashon esei pa ta, e esei? hobennan djawor aki. Si, bo konosé nan. Sí, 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 sigur, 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 sigur. Ok, i nan e problema ta sinta? Sí, e problema ta sinta. I nan sigur, señor Barsi, paso na dado momento mi mes ka traha. Ora mi a baha ku penshun, mi a keda tres aña despues. Mi a mira ku e hobennan ku ta drenta no ta e hobennan di bia pasá. Ke men, mi mes na e momento ei. No ta tin e e tools, e konosementu pa sigui traha ku e hóbennan aki. E trabou ta bira mas pisá. E trabou a bira hopi pisá, hopi difísil. Bo por menshoná nos un ehèmpel? Ehèmpel, hóbennan djawor ku no ta kla pa pa kosa apseptá korekshon. Nan no ta kla pa pa tuma guia. Lokual ku ta guia nan ta lokual nan ta hèndel kuné riba nan sèl. Den telefòn? Manera meneer Gomez a bisa. Esei ta nan role model. Esei ta nan role model. Awor señor Gomez wak, nos a komprendé tambe temporada di señor Gomez a ta bin hopi personanan spiritualmente guiando e hendenan ei. Tabata mira e fruta di esei? Siguramente bo ta mira fruta di esei. Siguramente. Si. Ta tin manera mi ta bisa e e directrice cu tin mes e ta uno cu spiritualmente e ta kere den esey. E ta kere den dje pues e ta acepta pa. Con su nomber ta? Si ta señora Sherette Pinedo. Sherette? Si, Pinedo. Pinedo. Corecto, si. Te ainda ta directriz? No, el a pone su. El a baha. Si, el a baha, el a pone su posicion na. Ta nifica. Disposicion? Ta ki dia? Recien? Sí, siman pasá. Siman pasá. E problema start na GOG. Anto net esun di mas mihó a bai. Eigenlijk sí. Sí, pasobra mi a traha dje hopi serka ku Di Sharette. Sharette Pinedo, korekto. Mi a traha hopi serka di dje. Net e piesa di mas importante a bai awo. Kese awor ku a bira pió. Pió. Ta tin momentonan. Sí, ke men di e parti di spiritual nos por Hink'é den e reorganisashon djawor aki, paso el a sirbi. Señor Kenneth Gomez ta bisa e ta tin su frutanan. E ta sirbi semper. E ta tin su fruta, sigur sigur. E ta tin su frutanan paso mi konosé algun di nan ku a sali GOG keda riba e kaminda spiritual. Hopi bon. Ok. I ku ta produsí awendia. Ta produsí, siguramente, siguramente. Mi ta tin un pregunta mas, no? Kiko ta e funshon di un bewaker den e instituto ei? E bewaker t'ei eigenlijk pa pa vigilá e e tereno, vigilá ken ta drenta òf sali, si tin onrust riba sala ku depende kon den ki formalidat e ta, bewaker ta wòrdu yamá bin aden pa nan Pone òrdu na bo di papia. Paso lidernan no tei pa pone òrdu zo denderamente nos ta bisa. Es disir ka kue mucha na man hib'é gesloten si ta nesesario òf ku tin ku bui. Mester yudansa no? Si mester yudansa. Ku tin ku bui e ta wòrdu di bui. Ke mende wak nos por bisa e ta mucha un por bui mucha pero na dado momento si bo tin un mucha Ta kibrando tur kos riba sala. Rebelde. Rebelde, rebelde. Ani polisnan tin ora no por deal ku e muchanan aki. Nan mester bai ku man duru. Sí. Dus e mucha tin ku wòrdu di bui. Ja. Ke mende aki fo hende por para kritiká, ey, ta mucha ta, no buie. Kiko tin ku hasi ori? Lag'é kabi kibra tur kos. Laga esun ku ta bisa no bui bai tene no. Sí. Ora e kabi kibra tur kos, pega e lugá na kandela. Ta esei nos ke mira. No, bo sa. Kasi bo para kritiká aki for nan. Kiko ta esun kos mas erg ku señor Gomez a eksperensiá durante tur e añanan ei di un aktitut di un mucha ku a bira rebelde? Bon, laga mi bisa e kos di mas erg ku mi a yega mak mei kuné, ku e mucha ultimo tempu ku muchanan ta drenta ta muchanan ku entre nan ta tin ègt ku mente kriminal. Ora bo bisa kriminal, ki bo Ora mi ke ta bisa men? kriminal ku idea pa likidá lider. No me digas. Anto ora tep kanda yega serka bo, Bo ta bai buska, en bèrdat bo bo ta haña bo ku nos a yega haña nos ku mucha ku machete skondí bo i korchon. Muchanan ku ègt style di pelíkula, muchanan ku machete skondé den fòrnu. Den kiko fòrnu? Fòrnu, fòrnu di ku bo ta traha bolo ku kosnan. Sí. Den fòrnu skondí ku plan pa likidá sierto lider, sí. E kos ta hopi serio. Si kos e ta serio. Wak ta p'esei mi ta bisa e hendenan ki for no para grita grita yama hende abusador pa loko. Pasobra nos nan no sa kiko hendenan ta pasa den. Muchanan ku ke likidá otro. Bo ta tende ku e. Tal mucha tin ku chupa. So bo ta yama ku e e hobennan ku tin ku ke trankilidat, ku ke nan pas. Señor Gomez, señor Gomez, un kos hopi serio no, pasobra aki for un hende buitenstander ku no sa ki ta pasa den ki komportashon e muchanan tin, manera bo ta bisa muchanan ta kana ku machete ei den nan. Nan no ta kana ku machete. Nan tin eskondí nan boi boi korchon, boi kusinchi den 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 fòrnu. Ku e e meta, ya, ku e intencion di hey, si un lider no ta na mi, laga nos bisa na mi na mi gusto, mi ta ligit'é, mi ta kap'é, ya. Anto di otro banda bo ta traha, bo ta tende tokante di muchanan ta papia ku hende nan a wòrdu maltratá. Kiko abo ta por bisa nos di esei ora di un asunto asina aki? Kiko e kos ta en realidat? Pa mi duna bo un ehèmpel, un di e hóbennan aki, ora nos a bin sa ku e tin e machete, pasó e ke bai kap, meneer bo ta bisa un di e lidernan na wèrkplats ei. Pasó p'e e lider ta tin su pasenshi kansá. Sí. P'e. Awor, di tur manera nos a buska moda di saka e machete. Nos sa ku e tin e machete. E ta el a geef toe ke tin e machete, pero e ke e no ke sak'é, e ta sak'é mañan ku Dios ke. Wak, bo no por bai para warda mañan ku Dios ke. Ta n'e momento ei nos ke e machete. Claro. Pero nos no por pone prenshon, bo sa kon ku e tene primé, no. E ora nos ta hinka e kos den man di polis, di rishèrshe. Ora e rishèrshenan bin den, no, Dan si no ta bai tende ta mañan e bo ta bai saca e machete ey. Anto por ta e ora e hende ta haña ta maltrato. Pasobra bo a wanta sali dal mucha bente abou. Pasobra ta na tur manera a pidi bo pa saca e machete. No, pasobra ya e asunto a bira un asunto criminal caba no. Ta menasa cu morto e cosa ki ta no. Kese e caso a bira un caso di menasa cu morto. Bai a wanta bai a tiki mes. Pero aki fo nan tende cos ey ta abuso e ta. Ya. No wak bo sa tin un awor ki mi ta pensa no ya wak hende ta papia hopi cos ya ke disi si bo bai trae hende un hende ta papia kiko un hende ta papia di bo. En van horen zeggen. Of kiko un hende ta pensa di bo. Hopi biaha ta siña bo, sientífikonan siña bo, no preokupá ki hende ta pensa di bo òf lokual hende ta papia di bo. Bo komprendé? Pero wak ki Dios ta pensa di bo. Amèn. Siguramente. Ke disir, bo komprendé? Den un kaso asina ki bo tin wak, kiko Dios ta pensa di e mucha ku machete aki ku ke kap hende ei? Bo komprendé? Anto tin kaminda Dios ta bisa bo, wak, mucha, tin bia bo tin ku pas'é un par di wanta. Ya. Be bin bay. Be bin bay. Sigur. Bo hoor manan? Anto asina e cosa ta. Anto tende, oyente, tende. Ora un mucha ta den un instituto di korekshon, su deber ta pa obedesé e lider. Ta, esei ta promé kos. Orden. Promé kos, e kos ta bai a base di obedesé e lider. Si bo no ke obedesé e lider, sòru pa bo no ta ei den. No. Keda bo kas. Sí, bai traha pa bo kome. Bai traha pa bo kome, keda ei fonan, laga polis atendé ku bo, sera bo den prizòn, etsetera. Bo komprendé? Pasobra e lider ta e persona i nan ta pará komo un tata, komo un mama. E ta responsabel pa bo edukashon, meskos ku na kas. Un mucha por bisa su su mama no, bisa su tata no, tata bis'é, tende mi yu, awe bo tin straf, bo no por sali awe. Awe bo no por bai bai sini, awe bo no por bai fiesta, awe mi ta kita e telefon aki, ya, pa straf, pasobra bo a hasi malu, bo a bringa, bo a dal hende por nada, bo a dal hende bieu, ya, anto bo ta haña straf. Mucha por bisa no, pa loke ta, ya, bo tin di obedesé bo mayornan. Ya, anto ora bo no ta obedesé bo mayornan, anto e ora ei bo tin ku bo tin ku sali for dje kas i bai. Ya, bo tin ku bai bo mes kas. Ya, bo seka nos e no ta asina, ya. Ok. E mucha por sali bai. No, p'esei mi ta bisa bo, no, e mucha por sali bai, e tin ku obedesé. Nos ta tin un sistema ta traha ku bo ta wòrdu di skor tur siman. Tur djabièrnè bo ta bo ta wòrdu di skor. Kiko mi ke mi ke bisa ku esaki? Ke men di nos a bai evaluá bo komportashon durante siman ku a bai, mandar bo ta haña bo ta skohe un shete, un ocho, un nuebe. Asina bo por ta. Si bo ka bai bai sinku, esei ta nifiká ku bo ta e wikènt aki bo no ta bai kas òf djadumingu bo no ta bai kas. Komo straf bo ta keda den. Juist. Ya, ora bo keda den, ta bo tin tur tarea di e muchanan si ka bai kas. Por ehèmpel, ta bo tin ku dueila, ta bo tin ku laba baño, ta bo tin ku laba tayó, asina. Ke men nos ta tin nos sanshonnan, pero ora kos a daña ku bo kuminsá ña bo ku muchanan. Ku mitar machete. Ku mitar machete, ku ta muchanan ku no ta hoor den den E grupo ei. Den e instituto ei, pasobra no tin otro instituto. Ya, nan ta keda sin, nan ta rebeldiá, nan ta keda sin hasi lokual ku ta wòrdu imponé riba nan. Anto, wadan, kiko bo tin ku hasi? Kiko abo ta re ya. Mi ta duna bo ehempel, mi e mucha ke machete ei. Den tur e kos e mucha ta bai gesloten, e sekshon sera ta bai un siman, pero e no por keda ei riba. Lei ta pone ku e no por keda ei nada. Di mag e keda? No, e mester bin sala bek. Si. Pero no sa, e ta bin sala bek ku tur e konsekuensia atrobe paso e ta asina e ta biba. Anto pasobra bo bai wak den praktika Ku diferente dje muchanan ku ta asina, nan a sali despues nan bida, nan bida keda asina. Sí. Tin ku tin bida largu sintá, dos Sí. di nan tin ku a ku a wòrdu asesiná, pasobra nan lifestyle a keda asina. Sí, no, esei nan ta ta realidat di bida, no? Korekto, sí. Realidat di bida. Bo buska p'e, no? P'esei. Pero bo sa ke ta pasa, señor Barsi, diferente be m'a yegi bai Piskalat. Pasobra tin di nan ora nan ta ai ariba, nan ta pidi ku tal lider por bin papia ku nan. Anto ora bo bai ora nan ta bai rekonosé, Mihó mi a tende di meneer Kenneth, mihó mi a tende di meneer Skepton, mihó mi a tende di jefrouw Cornellie. Ya ta laat kaba. Ya ta laat. Ora nan ta bin bei ku he. Pero, pero tin un grupo si ku nunka no ta bisa bo nada ku hende di mihó mi a tende. Tin un grupo ta bisa bo, ya, nan haña levenslang, etcetera. Nan ta sali bole hasi mesun kos. Hasi mes kos. Sí. Kontrario, nan por husga bo mes despues ke bo a maltratá nan den bo papia. Sí. Simplemente pasobra bo a pone e straf ku ta nesesario riba nan. E ta duro, eh. Anto komo lider mi no ta bai para. Komo lidernan, mi ta un dje lidernan, mi ta bisa bo, señor Barsi, mi no ta para laga yu mucha daña sala pa mi. Pasobra mi t'ei pa mi pa pa protekshon di esunnan mas debel. Anto esunnan mas debel por ta e e kantidat ta mas grandi ku e e dosnan ku ta daña sala ei. Anto e dosnan ku ta daña sala ei, nan lo tin ku pasa riba mi Pa nan, ku nos ta bisa. Ku esunnan debel. Ku esunnan debel. I bo no ta permití esei. Mi no ta permití bo yun sirkunstansia mi no a base. Esei ta dikon. Bo tabata haña otro lidernan. Ta bo prinsi, si. Si ta haña otro lidernan ku ta kore skonde òf ta laga kos bai. No, por. Si, no, no. Mi a yama ku tur e tipo di lidernan. I mi ta suponé den e. Bo ta haña korekto? E no ta korekto. Foda bo ta un lider, bo mester para komo lider. Bo mester protegá esunnan ku. Bo tin ku para te na morto. Pasobra nan wòrdu di plasa ei den pa nan seguridat, pa nan. Señor Gomez, bo ta bisa mi, bo ta komo lider bo ta para te na morto. Siguramente. Mi ta suponé den e studio ta haña esei, tòg, Ruman Gomez? Si. Ruman Barsi. Ah, esei ta lider, eh? Mi ta lider, mi a yega haña moketa un par di bia. Mi a yega haña shaver di kuminda den mi kabes un par di bia. Pero mi a para komo lider pa mi protehá otronan. Te final. Te Sí. final. Pasobra bo sa si bo entregá, henter e grupo wòrdu dañá. Bo por bien lubidá, bo por bai kas numa. Anto henter e otro grupo ya ta bira víktima. Víktima. Pasobra na lokual ku nan ke hasi ta dominá e otro grupo ya. Korekto, korekto. Awor ki ora e mayornan ta wòrdu? Ke si bo a skohe pa defendé e inosentenan. Bo, esei ta mi trabou. Sí, amen. Esei ta mi trabou. Ta p'esei mi ta lider di basala. Pa mi, pa mi wak, pa sòru pa e muchanan tin nan rust. Ke di ser awe Nan meinta, trankilidat. awe meinta ta hopi importante pa ora minister ta skohe ya lidernan, wak pa skohe lidernan balente ku prinsipio ku ta dispuesto pa muri pa defende e inosentenan, esunnan debel. Yes. Ya, no lider ku ta sali na kareda laga e tou den man di leon ku lobo ku ber habraká nan. Asina mes. Bon, Ta p'esei tin nan lider mester pa drenta kapasitá. kantor sera kurt p'ei den. Sí. Laga e Laga mucha, otro laga e laga e muchanan muchanan na nan for. merced. Sí, asina. Señor Gomez, esei ta e parti bijvoorbeeld ku e lidernan ta ègt kapasitá, no ta bèrdat? Si no, nan por hasi algu asina. E ta bèrdat. Asina mes, Sí. asina mes. Awor Nan un nan pregunta. nan komprendé trabou. Sí. Ki ora un Ah, mayor lider ta no, wòrdu. lider no ke mendi solamente pa bai siña sa skol, pa siña e teoria, ya. Lider mester ta balente tambe pa bo trae den nan. Bo mester ta balente, bo mester tin prinsipio, bo mester ta dispuesto pa sakrifiká pa esunnan debel, pa e mucha debelnan, esunnan swak, esunnan ku no tin forsa kontra di esunnan grandi. Ta abo mester manehá e situashon pa nan por wòrdu protehá. Awor abo ta sali kore bai bai skonde bo e kama ku kone. Sí, un pregunta. Ora bo no mester tok bo mester ta den trabou ei. Sí, ki ora e mayor Absolutamente ku no. ta wòrdu. Bai traha den kasa kuna. Ta wòrdu avisá. Ki ora un mayor ta wòrdu avisá, hepa, bo yu a bai muchu leu. Wak e mayor mes no, laga mi laga mi bisa un otro un pida aki. Hopi be e muchanan aki ta ta muchanan ku ta agredí nan mayornan mes na kas. E mayor, bia mayor ki tin nada di hasi ki mucha mes mas. Korekto, asina mes, asina mes. Ta ko hopi serio ko kido. Hopi serio, hopi serio. Si. Pero awor e ultimo pregunta, tin speransa? Speransa. Un palabra grandi. Palabra hopi grandi berde, hopi grandi. Speransa tin, mi ta bisa pa e mayornan ku ta mira speransa den sentido ku nan ta konfia i kere i kana e kaminda di Señor, e kaminda di Dios. Ku asina nan por kono sigui perseverá te na fin ku nan yunan. Den orashon. Sí, den orashon. Motivá e yu tambe pa bai misa, pa bai iglesia, pa buska Dios. E mayornan por yuda den e kaso aki? Por yuda pa. E mayornan ku ta kere. Pasobra tin hopi di e mayornan no ta kere. Nan ta kere den Dios. I sea un bon ehèmpel. Nan ta kere, nan ta kere den nan manera, hey, tin un Dios. No, si ta kere. Si ta kere. Bisa na nan manera. Si, no, no, mi sa ki meneer Gomez ke men. Kerido oyente. Ora mi ta, temporada mi ta traha, mi ta tin mi momento ku mi ta bai misa ke muchanan. Sí. Tur siman. Sí. Mi ta bai ku nan, sí. Sí. Esta bo, no? Ta tin mayornan ku ta kuestioná. Ke mi nan ta preferá nan yu keda manera e ta ei, en bes di wak, ei, e mucha ta bai misa ku por bin un kambio den su bida. Bon, señor Gomez, masha masha danki pa e informashonnan sumamente balioso. Awe meinta nos a haña informashon di un eksperto, di un perito i ademas un di eksperensia ku a traha den Ya ku te inannan pa kuantu aña? Tantu? 29 aña. 29 aña. Porque mi sa su pida kos. Sí. Ta tin un momento no ku minister a manda, un di e ministernan a manda bisa pa bisa Gomez, lider Gomez, pa stoi lesa Bijbel ku muchanan, pa stop di hasi orashon ku muchanan. Bo ta tende oyente? E dia ei mi a kuminsá hari gewoon. Anto e hendenan ku a bini, mi a manda nan bèk serka dje. Bai bèk serka dje bis'é e Kenneth Gomez aki no ta stòp. Bo sa, kerido oyente, einan mi kere yega pa finalisá e e asuntu, e entrevista awe meinta, e lokual ku señor Gomez A caba di mustra nos ki nan bisa tocante di e minister a mandele pa stop di lesa bijbel ke muchanan, stop di papia di Dios ke muchanan, ya. Manera nos sa, bijbel ta bisa bo cu nos lucha no ta contra di hende, pero contra di spiritu malu. Den e caso aki di GOG, JJIC, ya, ta asunto di diabel ta. Un asuntu di diabel, ya, ku ta usa minister, ya, e minister dje tempu ei, e ta us'el, ya, pa stop, ya, ku e maneho ku por yuda e muchanan, ke desir e asuntu di Dios, ta Dios so por yuda hende, no? Anto. Señor Gomez tin kurashi pa para p'e muchanan te na morto debí ku e ta un kreyente. Su konfiansa ta den Dios. Ya, e ta stens manera David, e ta bisa, Señor ta mi eskudo, Señor ta mi baranka, Señor, mi ta bira riba bo den nòmber di Kristu Hesus. Ya, ku e ta dependé riba Dios, e no sa otro ku ku mi tin ku defendé e muchanan. Ya, anto e asuntu aki ta un asuntu di kòrda ku tin Dios, tin diabel tambe. Anto e asuntu den GOG nan. E diabel ta fuerte ei den nan, ya, den e muchanan, ya, ke desir nan ta mucha, nan ta vulnerabel, etcetera. Anto hopi bia e muchanan ku ta ei den nan ta debí na nan mayornan no a eduká nan bon, lanta nan den e kaminda di Dios, ya. Anto bo ta haña un mayor ta bin kuestioná si dikon Meneer Gomez ta bai misa ku nos muchanan. Anto nan ta preferá laga e muchidenan ya riba kaya ku su pida machete etcetera etcetera anto ta den e einan nos ta ya e komunidat ta bayendo dia pa dia mas atras ya pasobra Dekadensia no? Ablief? Dekadensia. E dekadensia, profesia tambe, Hesus a bisa nos kosnan lo bira mas pió, mas pió, mas pió. I nos a puntra señor Gomez tokante di speransa, el a grawatá su kabes, e di, ah, anto nos tambe ta mesun skeptiko kuné, ya. Mi ta bisa oyente awor aki, Realmente ami no ta bay verwacht yun cambio, mi no ta bay verwacht yun mehoransa den GOG, francamente bisa. Ya, mi no ta un hende pesimista, tur hende conoce mi ta hopi optimista, pero si e asunto aki no wordo hinca den man, ya, di un hende, por ehempel manera meneer Gomez, Ya, un hende spiritual, un hende ku konosementu. Pa ami, meneer minister mester yama señor Gomez. Laga e strukturá henter e asuntu. Pasobra señor Gomez tin opleiding i tambe e tin konosementu di e palabra di Dios. Nan dos huntu, anto ademas e ta un hende balente. Ya? Anto un hende asina nos tin mester. Anto laga e hende aki forma e team. So esaki ku tin mester den e institutonan. Si esaki no sosode, kerido oyente, mi ta garantisa bo ku JICGOG lo sigui bira pió. Prepara bo p'esei. Prepara bo p'esei. Pasobra politikamente nos lo no sali afó. Por por ta asina erg mes ku e lugá ei no ta eksistí mes mas ku bo ta e hóbennan aki ta kana riba kaya. Nan tin ate kos i ate kos i Gerda. Mesun kos ku nan a sera Skerpenè. Nan a sera San Fernando ya internatnan sera skolnan di fishi. No keda strañá Ku nan lo sera GOG tambe, anto e ora ei muchanan kriminal tambe ta keda sin yudansa ta skeiro aki fonan. No keda strañá si esei sosodé. No keda strañá ku minister lo sali bisa bo sa kiko nos a disidí di sera GOG. No keda strañá e por sosodé. Pasobra ta asina i politikamente nan a sera skèrpènè tambe, ya. Pasobra fraternan bai pidi nan un florin mas pa kada mucha por kome. Nan ninga di duna un florin pa kada mucha por kome, ya. Nan a bisa nos ta sera e lugá. Frater di nos no por mas. Nos no por mas. Nos tin sèn pa duna e muchanan di kome, bebe, baña, bisti, drumi, tur kos. Nos tin sèn mas un florin nan ninge. Ta diabel. Ta diabel ta tras hini. Mes kos ku a sosodé ku GOG. Sí, no? Mes kos, mes kos. Un tin sèn pa nada. Un tin sèn pa nada, no. No tin sèn pa nada. Pa tin sèn pa biaha, bai Dubai sí, bai Keiru, ya. Pa minister anda bula bai pafó, biaha kontinuamente, esei sí tin sèn. Esei sí tin sèn. Pero, bo comprende? Ya. Nos a bula e ora awo si nos ta bira na fin, kerido oyente, mi ultimo conseho ta esaki, si bo ke yuda e comunidad, cuminsa haci oracion. Oracion pidi Dios pa yuda e muchanan di GOG. Nos cada un den e pais aki tin cu haci oracion pa otro. Haci oracion pa otro. Esey ta e solucion. So nos tin un arma poderoso cu ta e oracion. Cuando cu Dios a bisa, Pidi y lo bo ricibi, busca y lo bo haña, bati y lo wordo abri pa bo. Anto e palabra ta bisa tambe, Tur locual bo pidi Tata, pidié den nomber di Cristo Hesus. Pidié den nomber di Cristo Hesus. Nos ta, e ta, Dios sigur sigur den tipo di casonan aki e ta yuda sigur. Por ta bo pidié ya te, bo ta haña aki binti, trinta aña. Pero pa yuda hende, Dios ta traha mesora. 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 P'esei e kos ta den nos man. Sí. Señor Gomez, ta dispedí di nos oyentenan. Sí. Ja, siguramente. Ya, lastimamente e ora ta kòrtiku paso hopi kos di papia nos por a papia di dje a base di GOG. Pero tabata un placer cu mi por a trece maske te pida cuaticonan aki dilanti pa hendenan, pa oyentenan por sa con GOG ta ta, con e ta bira awor aki, kico ta pasando. Anto, awor aki ta Dios tin cu yuda nos. Amen. Ta Dios so por yuda nos cu GOG. Señor Gomez, ultimo pregunta. Bo tin pensa di bay acerca minister pa Yudele? Conseho. No, riba mi mes lo mi no haciele. Lo mi, riba mi mes lo mi no hacié, anto pa mi bisa cu pa mi tra den GOG awor aki mi no ta mir'é. No, pa bo dun'é conseho. Conseho. Bon, cu mi, mi por duna conseho. Ya. Esei no ta problema. Amen. Ya. Pero pa mi mes drenta i den tra riba sala, no. No, no. No, ta henteramente un otro doelgroep tin awor aki. Sí. Pero e No, no, consehonan como ta Duna pa lo cual E si conseho, cual si no? duna e parti spiritual, pero Sí. echt tra riba sala no. No, no, nos no ke menda asina. No, si, si nos miraba i nan mes nos miraba como un directeur. Sigur, sigur. Amen. Bon, masha masha danki, Sí, señor danki, sí, Gomez. danki na bo tambe, señor Gomez, señora Gerda. Tabata un placer di ta hunto cu bosnan den studio. Danki, danki, masha danki. Sí, kerido oyente, danki pa bo sintonia awe meinta. Nos ta haciele pa bo informacion, pa bo por tin un visualisacion ya con GOG ta, tabata y ta actualmente y su posibel futuro. Ya, nos a yega te aki. Un be mas, masha masha danki, tabata un placer pa por sirbi bo, Gerda. Sí, hopi danki oyentenan ku boso a a kompañá nos aki. Kòrda tin e Facebook tambe di Radio Delta ku bo por hañ'e bèk. Anto, ya, ami mes a wòrdu ègt di shake akinan ke men ègt mi bista habri. Men nos ku bo di sey no por yega einan, pero orashon shonnan ta un arma hopi poderoso. Sikiera nos por duna e granito ei. Amen, amen. Dios Esei ta e bendiciona arma, bo e san arma di mas grandemente. poderoso den e Yes. kaso aki Sí. i den tur kaso. Yes, yes. Den tur kaso. Si nos ke yuda e muchanan, ya, di GOG i esunnan aki afó, kada hende hasi orashon pa nan. Yes. Hasi orashon. Ya. Dios bendiciona abosnan cada uno y mesora nos ta pasa pa e programa di mas gusta den e mundo di medecina natural, si, Medico Misionero Bio Naturista, naturalmente gradiciendo señor Gomez pa su disponibilidad pa duna nos e entrevista hoy meinta sumamente valioso, un forma elocuente, ya, hopi informacion. Masha masha danki señor Gomez. Y querido oyente, médico misionero, nos ta depende riba Dios. Nos ta depende riba Dios. Kende ta bendicionando bionaturista, Dios a bendiciona nos. Awor ku nos ta sigui e método ku Dios a instituí, ya, pa sanashon di hende, Dios a instituí e método pa medio di su yerbanan, ya, medisina natural, yerbanan, ya, sí. I awe meinta, kerido oyente, nos ta mira tambe, tur hende ta mira tambe e resultadonan, sí. Y kerido oyente, manera nos a bisa, nos di Bionaturista ta traha cu Dios su yudansa, nos ta haci oracion pidi Dios yuda nos, nos ta haci oracion tambe riba e suplementonan y bo ta mira con Dios ta bendicionando Bionaturista. Bionaturista a crece, nos tabata pasa di cas pa cas, parti e remedinan di banda riba te banda abou. Ya, awe Dios a bendiciona nos cu un tienda, manera hende nan a pidi, awor tur hende ta bini na Bionaturista, y Bionaturista ta creciendo dia pa dia mas y mas den gracia di Dios. Esey nos ta yama danki na nos Dios, kende ta yuda nos. Y awe meinta nos tin testimonionan tambe. Con e suplemento, e suplemento cu yama cartílago de tiburon, con e ta yudando nos hendenan masha masha bon mes. Scucha un testimonio aki, cartílago de tiburon tende bon, e ta bon pa artritis, reumatismo, artrose, osteoporosis, ya, hueso gastá, slijtage, Ya, wesu bros, tur bo skarniernan, e jointsnan, e mihó suplemento na mundu ta kartílago de tiburon. Skucha e testimonio aki. E testimonio, mas hopi testimonio nos tin, nos ta pasa e testimonionan awe. Bon dia, ami ta un cliente di Bionaturista. Mi ta tin un dolor na mi lomba cu ya nan a bisa mi ta hernia, pero mi a bini akinanan na Bionaturista nan a duna mi un suplemento cu yama Catigolo de Tiburon. El a yuda mi hopi bon. Ma bo usa un bòter ta bayendo tren kasi mi no tin e doló kasi mes pero e ta un algo ku mi por rekomendá kada persona ku tin doló por bin. Aki na Bionaturista bin buska un solushon pa esaki. I nos tin mas testimonio ki nan babo di cartílago de tiburon, e suplemento di tribon. Nes e momento aki nos ta bai hasi un entrevista ku un meneer kende ta haña masha bon resultado ku e suplemento ku yama cartílago de tiburon ku ta masha bon mes pa dolornan di wesu, dolor di rodia, pa slijtage, pa wesu gastá, etc. Ya. Señor, bisa nos, e cartílago de tiburon, bo a us'el? Kon el a bai ku bo? El a bai masha masha bon pasobra mi tata kana mi ta sinti doló, despues mi ta kana mi ta sinti mi pia zona crash crash, ma di repente mi a usa e kos ei mi no sinti e kos ei mas. Kemen ta un kos masha masha poderoso e ta. Meneer a usa e cartílago di e tiburon? Si, esei ta e kos mi a usa, e tiburon di tiburon esei mi a usa. Si. Anto den kuantu tempu meneer a haña e resultado? Mi ta kere mas menos ku un luna, menos ku un luna mi ta ta sinti ta sinti nada mas. No ta sinti niun doló mas? Niun doló mas, niun doló mas mi ta sinti, no. Anto e tabata zona klak klak, e ta zona. Crash crash, ora mi ta subi sera asina aki, mi ta bisa puta ki ta zona asina loke mi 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 ta zona asina. Si. Awe no sinti nada mas di kos asina. Bo a skuch'el, kerido rumannan? Por ta bo tambe ya ta zona den bo ta tene kos ta zona den bo rudia ora bo kana, krash krash, etcetera, gluk gluk, konen? Anto, kerido oyente, e kartílago di tiburon e ta yena e lebe lebe di wesu tambe, i e wesu bros, ya, e ta hasi nan fuerte, modo ku bo wesu no ta bira bros. E ta bon pa bo lomba, bon pa bo rudia, bon pa bo skouder, bon pa bo heup. E mihó suplemento di Bionaturista ta, ya, kartílago de tiburon, ya, bisa nan mi ke e suplemento di tribon. I nos tin mas testimonio pa bo awe meinta, ya, pa hendenan ku tin problema ku Ku laga nos papia tokante di e lesisoya, hendenan ku tin problema ku kolesteròl, ate kos ei, kolesteròl ta masha malu, e por duna bo atake kurason, atake selebral, e por mata bo, ya. Tambe pa hende hòmbernan e ta daña bo potensia, ya, seksual, ya, e ta sera bo ardunan. Ya modo ku e sanger no ta pasa yega na e parti seksual i tambe e ta e sanger no ta yega, e ta blòkia e sangernan ku tin ku bai na bo kurason i tambe sanger ku tin ku bai na bo selebre, bo ta haña atake selebral. Por esir e lesisoya ta habi nan habi bo ardunan mes ora, kerido oyente. Skucha e testimonio aki. Saludo. Mi kier a duna un testimonio. Mi colesterol bon i ha mi malu tabata altu. Mi a tende di bio naturista i nan a ofrece mi lechi soya. Masha bon mes. Denter di tres siman pa un luna mi colesterol Tabata hopi bon mes, masha bunita. Mi ta gradisi Dios. Danki Señor, danki. Amen. Lesi soya, si. I nos tin pa hendenan ku tin problema tambe ku preshon haltu, ya. Skucha e saki, e nòmber ta Sasha Peru, ya. Pa hendenan ku tin preshon haltu. Tambe e ta bon pa kurason, pa hasi bo kurason fuerte. Hendenan ku nan kurason ta bati muchu lié, ya, e ta regul'é, ya. Sasha Peru, skucha. Bon dia juffrouw kon ta bai? Ma bin aki nana na Bio Turista pa mi bin kumpra e suplimento aki esun ku yama Sacha Peru el a yuda mi hopi hopi bon pa mi preshon pasobra despues di asidente di mi ruman homber el a muri den asidente e kos a subi mi preshon. Anto mi n'ta por haña nada pa bah'é. M'a keda kana den dòkter tur dia. Semper e preshon ta un tiki loko. Nan a kambia e remedinan, duna mi otro, pero tòg niun di nan no por a yuda mi. Pero danki Dios, na Bioturista m'a haña e suplimento aki ku yama Sacha Peru. Awor aki mi preshon ta bon bon. Mi no tin pobrema mas. Mi culpa, mi ta sinti mi no mester bebele mas, pero dor cu presion ta traicionero, mi di laga mi cumpra un mas pa mi tine hunto cu mi. Anto Dios bendiciona e lugar ey, bio na bioturista, pasobra e reme e e suprimentonan, e vitaminanan cu nan ta bende ta hopi bon. Bio bio naturista es salud Bio bio naturista es alimentacion Bio bio naturista es belleza Bio bio naturista. Bio naturista contribuyendo cu salubridad cu salud di e pueblo di Corsou riba e baranca aki. Bio naturista ta para manera un baranka, sí, pa yuda salú di nos pueblo. Bio naturista. Bio naturista, e guardian natural, e guardian number uno di e salú di e pueblo di Kòrsou. I nos tin mas testimonio pa bo, kerido oyente. Ya di e suplimento di mas mihó na mundu, vari pa hendenan ku tin mal sirkulashon di sanger. Bo pia ta kue kram, òf bo pia ta hinchá, òf bo pia ta dal stek, òf bo pia bira pretu, bo pia ta kima, ya, dedenan bira dof, anto vari ta e solushon. Skuch'é! Bon tardi oyentesnan. Mi tabata un persona ku ta tin hopi dolor di pia. Kram ta sufri mi si mi hasi mi hopi dolor di dia nochi mi no por a kana. A konsehá mi pa kumpra e instrumento kòmò Vari. Vari a yuda mi bon. Mi tin tres luna ta us'el, mi n'tin kram mas, mi no tin mi ta kana mi ta move kon ku mi ke. Awor aki a kuminsá ta kore tambe pasobra mi no por a kore. Hopi bon. Dios bendiciona bosan. Amen. Bo tende? Un hende ku no por rikana. Awor e ta kore e vari a yud'el. Ya. Buska bo vari pa tur hende ku tin mal sirkulashon, doló di pia, doló di rudia, doló di bèl, doló di brasa. Vari ta pone bo hari bèk. Ya. I kerido oyente, Na Bionaturista bo ta hende. Bionaturista, skucha bon, ta situá na Rio Canario, pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. E pòmp di gasolin ku ta bai den direkshon di Pabou, direkshon di Palu Blanku, direkshon di Marchena, ya. E pòmp di gasolin na Rio Canario ei, pegá pegá kuné na su man drechi ei, ke desir parti Pabou di e pòmp di gasolin bo ta haña bio naturista, ya. Ta di bo e ta, ta di nos tur e ta. Bio naturista ta habrí for di nuebe or di meinta te ku mitar i un di mèrdia i di dos or te ku sinku or djatardi awe, kerido rumannan. Djasabra ta será, naturalmente. Sí, pues Bai awe mes, bai awor aki, hasi bo kompras na Bionaturista pa bo sa ku bo tin bo salú sigurá, ku nada malu no por pasa bo den e wikènt aki. Usando produktonan di Bionaturista, bo salú ta garantisá, bo felisidat ta seyá, sí, ku produktonan di Bionaturista. I nos tin mas testimonio pa bo. Esaki ta pa hendenan ku tin problema ku suku, ya, diabetikonan, skucha. Mi kier duna un testimonio ku mi ta un persona fi 2016 mi ta un diabet. Mi ta kanando vários kaminda pa haña un solushon sin por a haña. Riba un djabièrnè mi tabata na trabou, mi ta den mi outo sintá, mi ta tene un testimonio di un meneer tokante di un produkto di Perú. El a sigui mi dje inspirá ei ku mi a bai buska datos di e meneer. Ora mi a hañ'ele. Mi a bai mesora mesun dia na su kompania pa bai wak e produkto kiko e ta kome di bebe. Den nòmber di Señor mi a aserká nan i mi a haña e produkto ku yama DNAB. E señora ku bon manera, bon kurason a guia mi dje bon ku a bisa mi kiko mi tin ku hasi tokante di mi diabetes. Bini di bon Pa djabièrnè, den dos dia ku awe ku ta djaluna, mi por duna un testimonio kon bon e produkto DNAB a yuda mi. Mi tabata un persona ku ta drumi kada bes mi ta lanta bai uriná, esei a bai pa olvido. Mi soñonan mi ta drumi largu bai. Mi bista tabata trubel, mi no por a resa bo riba kòmpiuter ni riba buki. Awe ku ta djaluna, mi bista a bira klir klir bek. Mi tabata un persona ku ta lanta fi kama kansá pa bai trabou tur dia. Awe mi haña un spit ku mi a bula lanta fi kama sin sa ku m'a drumi ata kon mi tabata ta. Mi ta rekomendá tur persona ku ta diabetes òf ku tin kualke sintomanan di malesa, aserká e grupo di personanan aki e manera pa por yuda bosan. Den nòmber di Señor. Amen. DNA bay e mihó suplemento pa hendenan ku tin suku, suku haltu, ya, i tambe hendenan ku ta diabet, hendenan ku ke prevení, ya. Di bira diabet, usa DNAB. I un dis aki, kerido oyente, nos ta bai kuminsá ku e programa di nos amiga i kolega señora Marjorie Noor, ya, manera e sopor ku músika variá, músika kontentu, músika ku na bo nostalgia, ya, músika romántiko, dushi, alegre tambe, ya, Marjorie Noor. Sí, i nos tin un testimonio mas pa bo aki, kerido oyente, Bionaturista tin pa bo, pa hendenan ku tin problema ku katarata, ya. Nos tin mion suplimentonan pa wowo, ya, katarata, karni den wowo, preshon den wowo, glaukoma, wowo ku ta mira wazig, wowo ku ta mira skur, wowo ku ta kima, wowo ku ta kòrá, wowo ta iritá, wowo ta inflamá, Wowo ku infeksi, ya, bio naturista, ya, bo a tende e meneer, ya, ku su wowo bira kla kla, klir klir, ya, pasa buska bo suplemento na bio naturista pa wowo, ya, buskel e awe mes, bio naturista. Pa hendenan tambe, kerido rumannan ku tin problema ku tripa, ya, nos tin e Colax, Colax, Ya, pa habi bo tripanan, ya, mundu ku bo por bai af bon, ya, bo mester un prugashi tambe, Bionaturista tine pa bo, pasa busk'el awe mes. Tambe pa hendenan ku ke baha di peso, ya, bo ke baha bo peso, bo peso ta dimas, dòkter bisa bo tin baha peso, ya, pasobra bo peso ta daña bo rudianan, ta duna bo doló den rudia, Anto bionaturista tin e factor X, ya, e ta drecha bo salud mes ora. Ora tambe pa nos muchanan e maxi punch, ya, pa e muchanan haña forsa, pa e muchanan haña concentracion, pa nan haña energia, pa nan siña bon na scol, maxi punch. Pasa busk'el masha dushi mes, un power shake. E muchanan ta gusta, bo ta traha smoothie kuné, dushi asina aki, masha energia yeda bo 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 stoma masha bon mes. Skucha. Maxi Pecho na mi hopi energia i forsa pa mi traha mi toetsnan i mi proefwerknan na skol i e ta dopi dushi. Bo tende? Ha? Maxi por djuna mi hopi energia i forsa pa mi traha mi toetsnan i mi proefwerknan na skol i e ta dopi dushi. Bo tende mami, bo ta haña gana di kumpra Maxi Punch pa bo yu, tende kon lif e mucha papia no. Maxi Punch, pa nos muchanan por crece fuerte, sabí, pasa su, e di, e mucha di, m'a pasa mi, pa mi pasa mi toetsnan i mi examennan, m'a pasa nan bon, ya. Yuda bo yu pa tin éxito na skol, ya, pa e tin energia, pa e tin forsa. Bo tene ke yuda i haña un forsa. Ta bale la pena, kerido rumannan. I awe meinta tambe nos tin testimonio. Ya kòrda riba nos uña di gato ku ta bon pa tur kos den bo kurpa. Kòrda riba e toukòsh, ya, pa stoma, ya, stoma ku ta kima, stoma ku tin zür aden, zür ku ta bin ariba. Tur esakinan ta bai. Hendenan ku herida den stoma, ya. Tripa tambe ta bon p'e, ta mata bakterianan den tripa, ya. E ta bon tambe pa bo pulmon, pa halamenti rosea. Tokosh su nomber ta. Kòrda riba e ren tambe, ren pa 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 hendenan ku tin problema ku nir. Bo mes a mira, bionaturista di e e biólogo Blas Silva, ya, e mihó biólogo na mundu, ya, tin tur kos pa bo pa henter bo kurpa, pa tur órgano. Skucha e testimonio aki di ren, e mihó suplemento pa drecha bo nir na mundu. Tambe pa hendenan ku tin inkontinensia, bo ta haña bo ta bai oriná, henter dia bo ta kore na kareda, ora bo ta den reunion, ora bo ta na kas, bo ta sinta wak televishon, bo ta haña bo ta lanta kore bai, anochi ora bo ta drumi bo ta haña bo ta kore bai wc, ya. Anto e ren ta e solushon pa bo. Skucha e testimonio aki. Bon dia, bon dia mi rumannan tur. Mi ke konta boso un bèrdat ku a pasa ku mi kos di dos siman. Mi ta tin problema ku piedra na nir. Mi ta sa ki mi hasi dòkternan na mi tur sorti remedi pa mi usa pa pasa doló. Doló ta bai te dia mi haña sa e produkto di natural aki, ren di bionaturalista, ta yuda sin fin. Un tapa mi a bebe mi ta gaña usa rumannan. Un tapa mi a bebe den ménos ku mei ora. Tur doló a bai fe dia ma mi ta us'é, awor ku tin un siman, mi no tin niun doló mas, mi rumannan. Si bosan tin problema ku piedra na nir un kaminda piedra den kurpa, wak e produkto Rennekin na Bionaturalista, bosan sa bosan ta solushoná di bosan problema. No ta propaganda mi ta hasi p'e loka, ta e bèrdat mi ta konta bosan, pasobra mi ta kere. Sí. Sí, kerido oyente, pa tendele. Den e produkto mi ta kere den e logar. Kerido oyente, awe meinta, kaminda bo ta? Bo sa bira bo outo, bai bionaturista. Ya, si bo tin un issue, ya, un problema di salú, bira, drai bo outo, bira bai bèk, bai bionaturista. Bo ta haña solushon sigur. Na bionaturista. Abo ku ta na kas, stòp di hasi kos ku bo ta hasi ei. Ya, stòp di strika paña un ratu. Paga e stof, ya, tapa e kuminda, sali bo bin bionaturista pa bo haña yudansa, kerido ruman. Akinan bo ta haña e spiritu di Dios, bo ta haña e bendishon di Dios, bo ta haña e solushon di Dios. Bionaturista, e mihó fuente pa yudansa di e pueblo. Tantu spiritualmente, mentalmente, emoshonalmente i físikamente bo ta wòrdu saná, bo ta wòrdu yudá. Bionaturista ta forma hende, hasi bo un hende kompletu, un hende total, tantu spiritualmente, mentalmente, emoshonalmente i físikamente kompletu. Bionaturista ta ku bo, kerido oyente. E mihó solushon E kos di mas mihó pa dékadanan ku a sosodé ku e pueblo di Kòrsou ta bionaturista kaminda bo ta bira un hende kompleto, stabil, fuerte, sigur, sin miedu, firme, ya, na bionaturista, ya. Busk'el, pasa awe mes na bionaturista i. Konformá pa bo mes, konfirmá pa bo mes ku ta asina e ta. Bo ta e mihó servisio tambe na bionaturista. Gerda Today ta kanta bunita. Gerda Today ta trata bo ku amor, e ta trata bo ku kariño, e ta trata bo ku rèspèt, trata bo ku dignidat. Na bio naturista bo mester ta. Gerda Today, ganador di e premio Mihó Kantante di Gospel di aña 2025, ya tambe ta forma parti di e team. Campeon di Bio Naturista tende cu e ta canta aki. Bio Naturista un lugar completo, un lugar decente, un lugar di Dios, un lugar spiritual, un lugar ku t'ei pa yuda e pueblo di Kòrsou pa forma pa nos bira mihó hendenan, hendenan kompleto ku futuro briante bo dilanti. Na bida naturista bo mester ta i e kos ta serio, e kos ta bèrdat, esaki no ta propaganda. Bida naturista t'ei pa forma bo pa bo bira un hende kompleto. Bia naturista ta draai riba rèspèt, riba dignidat, riba òrdu, sí, riba honestidat, riba salubridat. Bia naturista pa ayera, pa awe i pa mañan i pa futuro ta bia naturista. Riba esaki nos ta. I nos ta kue bo pasado hasié presente i hasié. Pa futuro tambe. Pa bo tin un bon futuro. Bionaturista bo mester ta. I asina ki nos yega na fin di bo programa Medico Misionero Bionaturista, invitando bo pa pasa serka nos awor aki mes. Corda cu mañan ta cera. Ya, i awe nos ta cera trempan, nos ta cera sinkor. Corda cu nos tin nos skina tambe cu e special di algas marina Tambe e sidra de manzana ta masha hopi kos tin den e special, pasa buska di bo awe mes na prijs reduci. Bionaturista bo sa e ta unico, miho prijs, miho servicio, miho calidad di producto. Ya, no tur nos productonan ta calidad iso. Pasa un feliz dia. Kerido oyente, kòrda keda den sintonia. E programa di nos ruman Majorinor ta bai kuminsá awor, ya, ku músika variá, músika amabel, músika romántiko, músika kontentu, músika ku speransa i tambe ku e nostalgia ku bo ta gusta tantu asina aki. Hum, bo ta namorá di dje. Machuridor, manera e sopor, e ta den aire kaba. Remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo. Danki Señor. Danki Señor pa tur ku bo a duna mi, danki p'e dianan di solo i e dianan tristu i ku hopi nubia, pa e atardinan trankil i e anochinan skur. Danki pa salú i pa malesa, pa tristesanan i legrianan. Danki pa tur loke bo a fia mi i despues bo a pidi mi. Danki Señor pa e sonrisanan amabel i pa e man di un amigu, pa amor i tur kosnan bunita, pa tur e kosnan dushi, p'e flornan.